ide prečac, otvori mjesto datoteke, sad ćete to dok launcher, ali idete točka Minecraft i eto. Onda idete texture pack i to ubacite. Znači evo, samo ovako ubacite. Pošto sam ja to napravio, a onda idete resource pack. Sada izbrišem. I kad se obrisalo, samo prebacite tu, desni klik, kao na engleskom, ali tu odpakiraj datoteku, tačka da vam se učita, stisnete u redu, sad ću vam se to odpakirati, dobit ćete ovako vidite mapu kao na početku što sam ja imao. Eto, i sada je to. I sad da vidimo da li radi, ovo možete ugasiti. Isto, idete u Minecraft, idete šta god hoćete, zapravo polako, mogućnosti, resursi i treba ste ovako, nešto, sad sam stisnite to, gotovo, i sad vam se učitava. Sad vam se učitava ta tekstura, evo, znači evo to je ta, gotovo, izbire sam, multiplayer, da sjeti, bez veze koji hoćete, na koji možete igrat. Eto vidite sve što imate, samo malo da bolje možete vidjeti. Prosto je sad ćete vidjeti, znači šta je ovo redstone, da vidite sve što tu imate. Meni najbolje što su izmijenili na ove je kodavata, dimanska sjekira, koje sad svake sjekire. Aha, dobro. Ova. I to je to. Znači, gledajte. Ja nisam sam drveni. Znači, gledajte, ovo vam je drveno. Sad imate kamenu. Imate zlatnu, pa željeznu. I imate ovu sa dva. To mi je jako cool. Gledajte. Prosto sad se vrlo malo pauzirati. I sad da vam pokažem što od napitak. Znači ovako su lice, štapa, vidite kako su zdjele. Imate sad u nisu kao boje, nego ekstrakt štapalici. Eto vidite. I to vam je to što je novo. Evo sam. Evo smaragd, diamant. Znači, skoro da je sve realno. Blokove su malo da staklo. Vidite sad i prozir nije glupo. Pa kad hoćete idete mogućnosti, resursi, prebacite ovo i gotovo. I sada sačekajte. Vidite kako se meni učitava da je to gotovo. Sve isto. Sve. Eto, to je bilo to za današnju epizodu. Ako vam se svidio video, like, subscribe, komentirajte. Ako hoćete da snimam kako ubaciti mod, kako nešto napraviti, ili kako bilo šta hoćete, samo
pišite u komentarima i to bi bilo to. Doviđenja, do sljedećeg videa. Bok!